So for other method that used to convert the fuzzy value into the defuzzified form or defuzzified to scalar. Scalar means some numbers. Okay. So there are four methods. Write down all of you that four methods. Hope you get your ये क्लास का इनविटेशन तुमको कैलेंडर में आ गया होगा तुम्हारे ट्रिपल आईटी वाले ईमेल में, हाँ ना? ठीक है. अभी there are four methods. First is maximum membership principle. Second is centroid method. Third one is weighted average method. Fourth one is mean max membership method. Fine. So we are going to see today. We are going to see this four methods. Okay. First one is easy. Second one is much complicated. Third one is easy. Fourth one is easy. Okay. So before starting this four method, first first thing that we supposed to do while we are doing this, that we supposed to perform, the first thing that we supposed to perform while doing this, we supposed to give two fuzzy value, two fuzzy set दे रखा होगा. All of you getting my point? There are four methods: maximum membership principle, centroid method, weighted average method, mean max membership method. Okay. Before starting to this method, we must know what we supposed to do in order to start this method. Okay. So there are for refuzzification to convert this value into this method. First, they have already given the numbers of fuzzy set. तुमको क्या देख रखा होगा? The numbers of fuzzy set is already given to you. Fine. ये this is C1, C2. See, all of you see this C1, C2. This is nothing but a fuzzy set. It doesn't mean they are giving only two fuzzy set. Okay. It might be possible they will give you 3, 4 fuzzy set. Okay. So after combining this fuzzy set, after applying the relation between this fuzzy set, we have to combine this fuzzy set first, right? So in defuzzification to scalar, we have two fuzzy sets C1 and C2. The C1 having a membership function value 0.8, C2 having membership function value 1, and C1 having the element 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, and this C2 having element 6, 7, 8, 9, 10. Can you tell me which one is normalized and which one is not normalized? Which fuzzy set is normalized and which fuzzy set is not normalized? C2 is normal. Fine. Why? Because it having one element that is equal to height is equal to 1. Fine. Now what we supposed to do? We supposed to combine that. In order to combine that, we supposed to take union of both. Okay. We supposed to take union of both graph. Okay. So how many element we have in C1? 2 to 8 and C2 6 to 10. Here 6, 7, 8 is common. So what we are doing? We are taking another graph. In X element, we are having 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 elements, having two membership function value 0.81. Here what I'm doing, I'm putting this graph first, right? So I put this 2 over here. Fine. So starting 2, ending 8, I put this entire graph over here with the membership function value 0.8, 0.8. इतना समझ में आया? Easy? You got this? Easy? क्या किया मैंने? ये वाला पूरा ग्राफ उठा के यहाँ पे रख दिया. अभी क्या करना है? Take this another graph from 6 to 10 and put this over here. From 6 to 10, take this graph, take these values and put into this graph and having a membership function value 1. समझा क्या किया? कुछ नहीं किया, वो दोनों को कंबाइन किया. बट यहाँ पे एक चीज ध्यान रखनी है. Whenever you combine this, we are supposed to exclude something. What you supposed to exclude? You combine this, right? पहला ये ग्राफ हुआ और ये इंटरसेक्ट करके ये ग्राफ मिला. So what you supposed to do? You are not supposed to draw like this. You are supposed to put a graph like this. And the rest of the thing, ये जो दूसरी चीजें हैं वो निकल जाएगी. So this is your C1 union C2.
ठीक है, दिस इज योर C1 यूनियन C2, दिस हाउ यू कंबाइन। मैडम इसमें नया क्या किया, नया क्या होगा वो हम एग्जांपल से देखेंगे। क्या डिफरेंस होगा, किसी ने बोला मुझे कि मैडम अलग अलग करके नहीं कर सकते, नहीं। व्हेन यू इंटरसेक्ट दिस, राइट, इट माइट बी पॉसिबल कि ये जो लाइन है, ये जो लाइन है वो 0.6 पे इंटरसेक्ट करे, ठीक है, यहाँ तो 7 है, बट नॉट नेसेसरी वो 7 पे ही आएगा। ये जो पॉइंट है तुम्हारा दूसरा, ये पॉइंट हमको कहाँ मिल सकता है, ये जो पॉइंट है, इट माइट बी पॉसिबल कि ये 0.6 पे अटके। ये एग्जांपल से समझ में आएगा। व्हाट फर्स्ट स्टेप वी सपोज टू डू इज, वी सपोज टू कंबाइन दिस ग्राफ, ओके, एंड वी गॉट द कॉम्बिनेशन C1 यूनियन C2। इतना समझ में आया, हाँ या ना बोल दो। दीप्ति, जिनेन्द्र, तनिष, जॉय, फाइन। नाउ द फर्स्ट, before going to the actual example, first we first understand what it called. The first method is maximum membership principle, or it also called as height method. Here it is easiest method. Okay, this is maximum membership principle. Okay, it's also called height method. Now what we supposed to do in this kind of example, in this graph, in this method? See, whenever we combine this graph, we got this kind of graph. Whenever we combine this, whenever we combine, we got this kind of graph. For example, here. Okay, so we got this kind of graph. Now we supposed to take those value, we supposed to take those elements whose membership function is at peak, जिसका membership function highest हो. Suppose यहाँ पे membership function है 0.9, ठीक है, and I got peak over here. 0.9 membership function है, I got peak over here. So what I supposed to do? I supposed to take this value that having a membership function, highest membership function 0.9, and I supposed to take those elements as my, I supposed to take those elements as my defuzzified value. Are you getting my point? Maximum membership function. It is easy. What we supposed to do? We supposed to new value. We supposed to take those value who is greater than or equal to this new value. Are you getting or not? समझा नहीं समझा, बाउंस गया। कुछ नहीं करना है, we have to check the membership function value. If we make a pick point, if we made a pick point, जो भी highest value होगा और जो element भी होगा, that element is become our defuzzified value. Okay, got it or not? Easy? Reply. Maximum membership principle is also called height method. Why it's called height method? Because we are taking the highest membership function value as our defuzzified value element, as our defuzzified value. Are you getting or not? Public समझ में नहीं आया? Got it or not? श्रव्या, अजिता, दीप्ति, तन्मया, got it? Okay, now see this combined graph and tell me which is our, what is our defuzzified value. Just see this graph and tell me what is our defuzzified value with the method maximum membership function. Ekta, you are saying new value. We are supposed to put 8. Huh. So the defuzzified value is 8. Okay, we supposed to take the element. ठीक है, तो defuzzified value will become 8. Got it? Fine. Okay. Now next method. Next is centroid method. I request all of you, please take pen paper लेके बैठो और ये solve करना है। कैसे करना है मैं दिखाती हूँ। All of you
फर्स्ट मेथड इज कंप्लीटेड इजी. नाउ सेकेंड इज मच थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है, बट इफ यू अंडरस्टैंड इट वेरी वेल वो इजीली आ जाएगा. फाइन, आर यू रेडी? आर यू विथ मी और नॉट? अदर पीपल, भावेश, अभिषेक, मैम डिफर्सिफाई कैसे हुआ? क्या करना है, मैक्सिमम मेंबरशिप मेथड. फाइन, तो उसमें वही एलिमेंट लेना है. वी सपोज टू टेक ओनली दोज एलिमेंट which having highest peak point. So if you want to calculate this answer, you got the membership function 1 or something near to 1, and that peak, that element, वो element क्या होगा? Suppose for example low, very high, very low. ठीक है, सपोज वेरी हाई पे तुमको आउटपुट मिला, तो दैट वेरी हाई, दैट बिकम योर आंसर. हाउ मच हाई? सपोज दे 30 डिग्री 90 डिग्री एलिमेंट दे रखे हैं, मेंबरशिप फंक्शन दे रखे हैं. अगर तुमको हाईएस्ट मेंबरशिप फंक्शन 1 मिला, ठीक है, और तुमने वो पिक वैल्यू उठाया, कौन सी डिग्री पे? 30 डिग्री है, 90 डिग्री है, तो दोज वैल्यू, दोज 30 डिग्री 90 डिग्री, that will become your defalsified value, and that will you give as a so as a input to your practical system. Getting or not? वहां पे कैसे अल्फा कट में 1010 करके ले लेते थे, ठीक है. ग्रेटर देन दिस, देन वी सपोज टू टेक दिस इनपुट. ठीक है, फाइन. तो अभी समझा? इजी. यहाँ पे क्या होगा? एक्स एलिमेंट पे सारी डिग्री लिखी होगी, राइट. सपोज यहाँ पे 90 डिग्री लिखा है और उसकी मेंबरशिप फंक्शन वैल्यू मुझे हाईएस्ट मिली, so I will take this 90 degree as my input to my machine. Got it? Easy? It is easy. Okay, now next method is centroid method, or it's also called center of gravity method. Okay, it's also called center of gravity method. What we supposed to take in this method? Okay, first of all, see this graph. Okay, we already have this graph. We have two fuzzy sets, that mu z1 and mu z1 z2. Okay, हमारे पास already two fuzzy set है. What we supposed to do first? We supposed to combine that first. Yes or no? All of you take the graph. ठीक है, ग्राफ बनाओ. उसमें एक चलो जरूरत नहीं है दूसरी, मैं बोलूंगी तो करना, ठीक है. 0 to 5, so we put this 0 to 5 and having a membership function value, we put entire graph over here. ठीक है, मैंने एक 0 to 5 वाला ग्राफ बना लिया. Got it? क्या क्या मैंने कंबाइन करना है, तो I put this entire graph over here. Okay, now next graph, next fuzzy set, we have a value started from 3 and this is ending from 8. Okay, got it or not? समझा? ये क्या हुआ? मैंने ये दूसरा ग्राफ लिया, यहाँ पे क्या 1 से लेके नीचे. ओके, फाइन. ओके, गॉट इट? समझा क्या हुआ? आई हैव अ टू ग्राफ. this element having 0 1 2 3 4 5 6, here 0 to 8. I put this entire graph in my combination of graph. So 0 to 5 I put one graph. Then next is having a membership function value 0.8 and starting from 3 to 8. So I combine this both graph and make this entire graph. Okay, तो मैंने combine करके ये मेरा एक graph बनाया. I got this graph. Are you getting or not, other people? First method, before applying any defuzzification method, we suppose two fuzzy set is given, two fuzzy graph is given. We supposed to combine that. समझा नहीं समझा? बाउंस गया. इजी. मैंने क्या किया? दोनों को कंबाइन किया और कंबाइन ग्राफ बनाया. ओके, आफ्टर मेकिंग अ कंबाइन ग्राफ what I supposed to do? I supposed to put the point. Okay, तो जो फर्स्ट पॉइंट है मैंने उसको A नाम दिया. सेकेंड पॉइंट आई गिव द नेम B, थर्ड C, then fourth D, E, F. Got it? All of you? Joy, Tanmaya, Darshil, Satyam, Ashutosh.
लालचंदानी, श्रव्या, अजिता, प्रियांशी, ध्रुव, फाइन। तो मैंने कंबाइन किया और ये ग्राफ बनाया, ठीक है। नाउ कैन यू सी दिस एंटायर एरिया आर कनेक्टेड विद द लाइन ए बी, बी सी, सी डी, डी ई, ई एफ, okay, so this all are connected with some line. Suppose this is connected with A and B, this is connected with B C, C D, D E, E F, okay. Now what we supposed to do, we supposed to take each and every line one by one, okay. अभी क्या करना है, we supposed to take each and every line one by one, ठीक है। तो अभी मैंने पहली लाइन ली A and B, okay, so what is the equation of straight line? Equation of line, straight line, equation of line. We suppose center of gravity, center of area. We supposed to find how many area covered by this line A and B. What is the equation of straight line? Equation of straight line. Y is equal to mx plus c. Another way, what we supposed to write? The another way is y minus y1 divided by x minus x1 is equal to y2 minus y1 x2 minus x1. ठीक है? We supposed to take this first line A and B, right? Where we supposed to find the y. Okay, how to calculate the y? Y minus y1 divided by x minus x1 is equal to y2 minus y1 divided by x2 minus x1. You are familiar with this equation or not? ये इक्वेशन पता है? y minus y1 divided by x minus x1, y2 minus y1 divided by x2 minus x1. Okay, now we supposed to take each and every value, okay, 2 point from, okay. So क्या करना है, we supposed to take the all the value y1 y2 x1 x2 की value क्या है, okay. So this is your x coordinate and this is your y coordinate, ठीक है, x and y. Now what we supposed to do, we supposed to take the values. So if you see in x coordinate, the first point you get A, that is 0. The 2 points are given, A and B is already given. Manish, roll number 38, Manish. क्या प्रॉब्लम है? Any Yes, problem? ma'am. Any problem? Hello. No, ma'am. Why you are putting unnecessary comment? मैं तो ये बोल रहा था मैम कि 2.4 में उसने वो बताया इसलिए। समझ में आया ना? 2 point है Yes, ma'am. A and B. Yes, ma'am. So we are supposed to find y minus y1 divided by x minus x1 is equal to y2 minus y1 divided by x2 minus x1. Is this any necessary to put unnecessary comment? Fine. So we have x coordinate and y coordinate. On x coordinate, the x1 value, the first point, that lies between this line A and B. At x1 we got 0. Y1 is also 0. Okay. The next value x2. The x2 is 1 and y2 is 0.5. इतना समझ में आया? कहाँ से आई ये वैल्यू? x1 x2 y1 y2 वैल्यू कहाँ से आई, समझ में आया? नहीं, हाँ नहीं बोल दो। मोहित, राहुल, दीप्ति, एकता, श्रव्या, अजिता, वत्सल, ठीक है। So we got all value.
y1, y2, x1, x2. We got all value. Now what we supposed to do? Put this value into the equation and tell me the answer. Put the value into the equation and tell me what value you get for y. Y की value find करनी है. So put the value into the equation and tell me the answer. Y is equal to 0.5x. Other people? Y is equal to 0.5x. Okay. So we got y is equal to 0.5x for line A to B. Got it? Got it? Now, what is the next line? Tell me what is the next line? BC? Got it? Okay, one second. एक और चीज रह गया. Okay. What is the interval? कौन से point के बीच में A और B line है? See this graph and tell me कौन से point के बीच में A और B line है? X coordinate में कौन से इंटरवल, कौन से लिमिट के बीच में और भी लाइन है? 0 and 1. Other people? Yes or no? So what we supposed to do? AB, y is equal to 0.5x and 0 to 1 is our interval and limit. समझा? Fine? Okay. Now tell me what will be the value of what will be the value of x1, x2 and y1, y2 for line BC? x1, x2 and y1, y2 for line BC. x1, x2 क्या होगा BC के लिए? मैं ग्राफ बड़ा करूं. Is any point connected with x and BC? The next line is BC. Okay, same equation, same value, x1, x2, y1, y2. Okay, what will be the value of x1, x2 for line BC? Very good. x1, x2 0, y1 is also 0. x1, x2 0 because nothing is connected. y1 is also 0. y2 is only we got 0.5. So we got what you got? Tell me what you got. Tell me what you got. x1, x2, 1, 3. No, Sunil. For BC, x1, x2 is not connected. So x1, x2 is 0. y1 is also not connected. So y1 is 0. Only we get y2 is equal to 0.5. And if you got a y1, y2 is equal to 0.5, ठीक है? तो तुम क्या करोगे? 0.5 minus 0, 0 minus 0, fine. तुम क्या करोगे? y is equal to 0.5 divided by x minus 0. क्या होगा? 0, 0. यहाँ पे क्या होगा? 0.5. क्या होगा? y is equal to 0.5. All of you got this answer? सिंपली कुछ नहीं करना है, इतना कॉम्प्लिकेटेड मत सोचो, ठीक है? इफ स्लोप इज गिवन, ठीक है, अगर तुमको ये स्लोप दे रखा है, ए और बी में स्लोप है, सी और डी में स्लोप है, ई एंड एफ में स्लोप है, ठीक है, यहाँ पे तुमको वो वैल्यू कैलकुलेट करनी पड़ेगी, x1 x2 की वैल्यू मिलेगी. बट द स्ट्रेट लाइन इज गिवन. अगर स्ट्रेट लाइन है, यू आर नॉट सपोज टू टेक एनी x1 x2 वैल्यू, यू आर जस्ट सपोज टू राइट y इज इक्वल टू 0.5. Here y is equal to 0.8. समझा? स्ट्रेट लाइन है BC, so you are just supposed to write y is equal to 0.5. ओके, यहाँ पे कौन सी लाइन है? दूसरी स्ट्रेट लाइन कौन सी है? DE. D के लिए अगेन y is equal to 0.8. सिंपल. गेटिंग और नॉट? समझा नहीं समझा? बाउंस गया.
Getting? Other people? Sunil? Okay. Now tell me what will be the interval for B and C. B and C, y is equal to 0.5 you get. But what will be the interval for B and C? Interval 1 to 4. Sure. Other people? Very good. Other people? Ekta say 1 to 4. Other people? What will be the interval? Someone say 1 to 4, someone say 1 to 3.5. Or exclusive. C. Ajita is correct. Interval is 1 to 3.5. Why 1 to 3.5? So, when you combine this both graph, it's not necessary कि जो तुम्हारा intersection आए, it might be possible यहाँ से भी कट हुआ, ठीक है, ये थोड़ा यहाँ से कट हो गया, ये जो लाइन है 0.5 से कट हुई, ठीक है, यहाँ पे तो 4 से आ रहा है, बट ये जो दूसरी लाइन है वो यहाँ से कट हो सकती है, जो दूसरा पॉइंट है 3.5 से यहाँ जा रहा है. If I put this line over here, don't you think it's cutting between 3.5? यहाँ कट हो रही है, getting or not? That's why we need to combine. Combine करोगे तब पता चलेगा कि भाई इंटरवल क्या आ रहा है. Got it? Other people? क्यों 3.5? Because when we combine the graph, it's not necessary कि जो ग्राफ ऑलरेडी अवेलेबल है ओरिजिनल ग्राफ वही कट होके आएगा, ये कट होके 3.5 आएगा. The answer will be 3.5. और इट्स ऑलरेडी गिवन, ठीक है, अगर इसका टेंशन मत लो, वो 3.5 होगा या 3.9 होगा या 3.4 होगा, वो कट करके तुमको दे रखा होगा. अभी हम कंसिडर कर रहे थे ये लाइन कट हो रही है और इसके बीच में हमको इंटरवल मिला 3.5. गॉट इट? ये जो कटिंग होगी ना, ये यहाँ पे पॉइंट करके देगा, ये जो डॉटेड लाइन है ना वो करके आएगी, तो तुमको पता चले जाएगा कि इंटरवल कितना लेना है. समझा? 3.5, 3.6, 3.7, anything is possible between 3.5 to 4. समझा? अरे इट इज, ये है ना एग्जाम में कंबाइन करके ग्राफ आएगा. ऑल ओवर इट मींस it can be any value in interval 1 to 4. But which value is cutting these edges? ये जो यहाँ से कट हो रहा है वो कौन से पॉइंट पे कट हो रहा है? इतना कंबाइन किया, ठीक है, दूसरा ग्राफ कट कहाँ से हो रहा है, ठीक है, ये जो बीसी लाइन है वो कितने एलिमेंट तक, कितने इंटरवल तक यहाँ पे है, तो ये जो डॉटेड लाइन है वो कनेक्टेड होके तुमको पर्टिकुलर इंटरवल दे रखा होगा, उसका टेंशन मत लो. अगर इंटरवल नहीं होगा तो यू विल गेट द रॉन्ग वैल्यू. अगर इंटरवल सही से नहीं होगा तो यू विल गेट द रॉन्ग वैल्यू. गेटिंग और नॉट? तुमको क्या होगा, ग्राफ दे रखा होगा और जो भी डॉटेड लाइन बी और सी जहां पे एंड हो रहा है वो कनेक्टेड होगी. नोट? ओके. Getting interval is 1 to 3.5. Now next line CD. Calculate the CD y value for CD and tell me the answer. CD के लिए it is 3.5. Slope है x2 is equal to 4. Okay. x1 is y is equal to x. No. स्ट्रेट लाइन है उसमें दूसरा नहीं होगा, दैट C और D. X value is 3.5, y value is, sorry, x1 is equal to 3.5
x2 is equal to 4, y1 is equal to 0.5 and y2 is equal to 0.8. स्लोप दे रखा है तभी x2 और x1 की वैल्यू कंसिडर करनी है. If slope is given, then only consider this value of x1, x2. x1 is equal to 3.5, x2 is equal to 4, then again x1 is equal to y1 is equal to 0.5, y2 is equal to 0.8. Put the value into the equation and tell me the answer. क्या आंसर आया? जल्दी. आदित्य, वामसी, गौतम, विश्वजीत, वत्सल, तुषार, जीत, आशीष. .8x minus 0.25. I got y is equal to 3 by 5x minus 8 by 5. Other people, did you got 3 by 5x minus 8 by 5? The same thing. Point में भी वही होगा. मैंने डिवाइड करके लिखा है. Y is equal to 0.6 divided by 1.6. Okay, you got this value. Now can you tell me what will be the interval? खत्म कहाँ से हुआ था? वहां पे 3.5 से खत्म हुआ था. तो इंटरवल विल बी, इंटरवल क्या होगा? सी द ग्राफ एंड टेल मी व्हाट विल बी द इंटरवल. 3.5 to 4, 3.54. Okay, next line DE. Tell me, see the line and tell me what will be the value of y. देख के बता दो y की वैल्यू क्या होगी. Y is equal to 0.8. Interval, interval, इंटरवल खत्म कहां से हुआ था? 4. एंड कहां पे हो रहा है? 6. 4 to 6. Now E and F, calculate the value of y and tell me. E and F, calculate the value of y and tell me what will be the answer. वेदांत शर्मा कौन है? वेदांत शर्मा, रोल नंबर 20. ओके, हो गया. आंसर क्या आया? डी एन ई. एक्स की वैल्यू क्या होगी? x1 x2, x1 6, x2 8, y1 0.8, y2 0. Tell me the, put the value into the equation and tell me the answer. Put the value into the equation and tell me the answer. Minus 0.4 plus 0.32. Okay, Nai 3.2. Manish 3.2. Minus 0.4x plus 3.2. You got all the value? समझा? इंटरवल क्या होगा? 6 to 8 लास्ट. फाइन, ओके.
Got it? So we got all the value of y for BC, CD, DE, EF line, right? अभी हमने क्या किया, सारे वैल्यूज कैलकुलेट कर लिए. अभी वो वैल्यू कैलकुलेट करके करना क्या है? ऑल ऑफ यू गेटिंग? हमने क्या किया, हाउ टू कैलकुलेट इट इजी, अभी हो जाएगा. अभी नेक्स्ट थिंग व्हाट वी सपोज टू डू, we supposed to put this entire value into this equation. The equation is say that the z star, the defuzzification value z star is equal to integration of mu z bar dot z dz divided by integration of mu z bar dz. Integration derivation करना है. Fine. So one by one put the value. यहाँ पे क्या होगा z. Okay. तो पहला जो वैल्यू है उसके लिए tell me what will be the value of y. What will be the value of y? Mu y bar dot x dx आएगा. What will be the value? पहली BC लाइन के लिए क्या आएगी वैल्यू? For line BC, what you have calculate? For line BC, what will you get? Y is equal to 0.5x मिला था. 0.5x. Y is equal to 0.5x. People reply. For the line BC, what we get? Y is equal to 0.5x. Sorry. For line AB, what you get? Y is equal to 0.5x. यहाँ पे x आएगा. So what we supposed to do? Integration of 0.5x dx. Okay. 0.5x dx. यहाँ पे z नहीं आएगा. We got the function x. Right? X dx. Okay. So and what will be the limit? Limit और लिमिट क्या था? 0 to 1. The limit is 0 to 1. So what will you get? Get integration of 0 to 1 0.5 x dx plus second क्या था? What will be the second value? Second value क्या थी? 0.5. So again integration of 1 to 3.5 0.5. Already x is already given. यहाँ पे क्या होगा? 0.5 x dx. 0.5 x dot x dx. Getting my point or not? 0.5 x dx. Then 0.5 x dx. The integration is 1 to 3.5. Then third value. What you get as a third value? 3 by 5 x minus 8 by 5 x dx. Integration is 3 to 4 plus integration of 0.8 x dx. Integration is 4 to 6 plus the last value minus 0.4 x plus 3.2 x dx. Integration is 6 to 8. इतना समझा क्या करना है? We supposed to do the integration derivation that the value is mu x bar dot x dx. Okay. So whatever the value we got as a BC line, AB line, BC line, CD line, EF line, and whatever the line AB, BC, CD, DE, EF. ठीक है, जितनी भी वैल्यू निकली वो वैल्यू रखनी है, उसके अंदर डेरिवेशन x dx अप्लाई करना है, and the integration limit is between 0 to 1, 1 to 3.5, 3.5 to 4, 4 to 6, and 6 to 8. Getting or not? क्या किया? Easy, hard? Are you able to see this? Yes or no? Easy? Other people? फिर divide में क्या difference है? What will be the difference is divide? We are so not supposed to multiply x. We are just directly write same thing but without x value. Okay. The centroid method is contained this equation. The equation having the integration of mu, that is nothing but a y value, mu y
whatever the value that we have calculated y into our equation, it contain x d x. यहाँ पे मैंने z लिखा है बट अपने को कौन सा फंक्शन, अपने को x चाहिए, ठीक है. तो व्हाट विल द वैल्यू ऑफ y, हमने y इज इक्वल टू 0.5x मिला हमको. y इज फॉर लाइन ए बी वी गॉट y इज इक्वल टू 0.5x डॉट x dx, इंटीग्रल लिमिट इज 0 to 1 प्लस. इतना समझा क्या किया, वी गॉट द फर्स्ट वैल्यू ए बी के लिए y क्या मिला था, y इज इक्वल टू 0.5x. फर्स्ट वाले से ओके, यस गॉट इट. फर्स्ट वाले में कंफ्यूजन हो रहा था, गॉट इट. ओके, फिर हमको क्या करना है, सेकेंड वैल्यू सेम थिंग, y वैल्यू इंटू x dx लिमिट 1 to 3.5. थर्ड वैल्यू इंटू x dx, फोर्थ वैल्यू इंटू x dx. ओके, नाउ डाउन डिवाइडेड बाय व्हाट वी सपोज टू डू, y into dx. Whatever the value of y we have calculated, 0.5x dx, integration of 0.5 dx, same thing, but we are not supposed to apply this x value over here. समझा नहीं समझा, हो गया अभी, समझा नहीं समझा, अरे अदर पीपल, ठीक है. हाँ वो रॉन्ग है, उसमें x आएगा, 0.5x into x dx. ठीक है. इफ यू कैलकुलेट नाउ आफ्टर सॉल्विंग दिस इक्वेशन, व्हेन यू सॉल्व दिस इक्वेशन, ठीक है, इतना बड़ा नहीं आएगा, सिंपल स्मॉल आएगा, ठीक है. बट व्हेन यू सॉल्व दिस इक्वेशन यू विल गेट द आंसर, that is something z star is equal to 4.151, that is called centroid or center of gravity. That answer you will get after solving this entire equation. समझा. समझ पड़ी. वत्सल, तनिष, आदित्य, जॉय, समझा. ये मैंने ऑलरेडी अपलोड किया है मूडल पे, ठीक है. वहां अगर नहीं समझ में आया तो वहां देख लेना. You got z star, that is defalsified value in some point 4.151, that is called centroid or center of gravity. Okay, now the next thing that we supposed to do this today, the third method is, we already done the maximum membership function, but the okay, we already done the centroid method खत्म. अभी maximum membership function भी खत्म. उसमें क्या करना है, whatever the highest membership function, then that element is get as a defalsified value. But the problem is this apply only pick output function. pick इस टाइप का ग्राफ होगा तभी वो अप्लाई कर सकते हैं. अगर इस टाइप का ग्राफ हो तो क्या प्रॉब्लम हो सकती है, वी गॉट अ मल्टीपल डिफल्सिफाइड वैल्यू. समझा नहीं समझा. दिस वैल्यू, दिस मैक्सिमम मेंबरशिप फंक्शन, सेंट्रोइड खत्म, उसको जाने दो. अभी पहला मेथड देखा, मैक्सिमम मेंबरशिप प्रिंसिपल और हाइट मेथड. इसमें क्या होता है, whatever the peak value we take that as a defalsified value, but the problem is we are just taking, अगर हमको इस तरीके का ग्राफ, इस तरीके का एक ही पिक वैल्यू वाला ग्राफ मिलेगा तभी हम ये अप्लाई कर सकते हैं. if we got this kind of graph then we can't apply defalsified value because we got two answer as our defalsified value. समझा क्यों, because we got this 2 point, this and this, the whatever the element यहाँ पे हो गए वो element हमको क्या मिलेगा, as a defalsified value मिलेगा, which is not true. समझा, समझ पड़ी, समझा. तन्मया, दर्शिल, सत्यम, आशुतोष, यश, हितेश, एकता, अजिता, श्रव्या. ओके,
Fine. Okay, next method. Two method is done. Third method, weighted average method. Okay, weighted average method. What we supposed to do in weighted average method? Just don't think about equation right now. Just see over here. We supposed to get this graph. Suppose this kind of graph is given. Okay, एक वैल्यू है, एक मेंबरशिप वैल्यू है 0.7, दूसरी मेंबरशिप फंक्शन वैल्यू है 1. This is a graph is given like this. Okay, now what we supposed to do? We supposed to take first graph and we supposed to take a center of this graph. ठीक है, क्या करना है? We supposed to take this graph and we supposed to take the center. Center की वैल्यू already given होगी. Okay, all of you, we supposed to take the center, and after taking the center we supposed to give the name of center A and B. Now how to calculate the method? Weighted average method. To calculate weighted average method, we supposed to multiply the first graph center A into the membership function value 0.7 center or multiply with 0.7 plus this center B multiplied with this membership function value 1 divided by all the membership function value. यहाँ पे 2 है, 0.7 into 1. समझा? ठीक है, see by example. Example देख लो. We have two graphs. I combine this graph. I got the center over here as a 3. I got the center here as a 7. Then I put this. I have a membership function value 0.7 and 1. So what I supposed to do in this graph? That is center 3 into the membership function value 0.7 plus center 7 into the membership function value 1 divided by 0.7 into 0.7 plus 1. समझा ये? And finally you got the z star, that is some value. समझा? समझा नहीं समझा? Weighted average method. Easy. मैंने बोला था the rest 3B are easy and the rest is not easy. Okay, तो अभी ये मेथड कहाँ अप्लाई होती है? You know, symmetric graph और asymmetric graph मैंने कराया था. If you got this kind of graph, this is called symmetric graph. If you have this kind of graph, then only we can apply this method, because in pick we can't take the center. दो पिक हो गए, सेंटर में प्रॉब्लम हो सकती है. एसिमेट्रिक होगा या तो यहाँ पे ऐसे झुका होगा. It might be possible you will got this kind of graph where center is not approximate. So क्या होता है? If you got a symmetric function, then only you can apply this kind of graph, this kind of method to find the diversified value. समझा नहीं समझा? बाउंस गया. Fine. क्या करना है? It's supposed to take a center into the membership function value plus center into the membership function value divided by both membership function value addition. That is summation of membership function value into the element divided by summation of membership function value. समझा? Okay. Now next thing, mean max membership function value. Okay, take the same graph only. ठीक है? Oh ma, once again, average of map. What we supposed to do in mean max membership function method? Whatever the center we have calculate, जितने भी ग्राफ हो गए उतने सारे सेंटर का एडिशन डिवाइड बाय द टोटल नंबर ऑफ सेंटर. इन दिस ग्राफ वी हैव टू सेंटर्स, दैट इज मैक्सिमम वैल्यू कहाँ पे 3 एंड यहाँ पे क्या है 7. सो आई गॉट 3 plus 7 डिवाइड बाय टोटल कितना है 3 and 7 2. So if you got 3 plus 7 divided by 2, 10 by 2 is equal to 5. Again, this method is applied on symmetric function. Easy. Mean max membership method. ये समझा? Other people? Shravya, Ajita, Sunil, Abhishek. Easy. I already told you the first maximum membership function, then
maximum, then mean weighted average method and mean maximum membership function method is easy, but the centroid method is थोड़ा complicated है, but if you do this by अगर अच्छे से करोगे तो it is also easy. Fine. So we're done with this 4 defuzzified method, defuzzification to scalar method. Fine. And if you want to do the reference, already available on Moodle, ये फाइल ऑलरेडी अवेलेबल है. नाउ एग्जाम्पल 1 होमवर्क. तुमको क्या करना है? दिस इज द ग्राफ. फाइन. ऑल ऑफ यू टेक दिस होमवर्क. ये होमवर्क करके ये फाइल इस होमवर्क सेंट्रोइड मेथड से अप्लाई करके वी हैव 3 ग्राफ Z1, Z2, Z3. अप्लाई सेंट्रोइड मेथड टू फाइंड डिफजिफाइड वैल्यू. वो लिख के वो कैलकुलेट करके यू सपोज टू अपलोड योर फाइल, अपलोड योर स्कैन कॉपी PDF टू Moodle. फाइन. ऑल ऑफ यू राइट दिस. ये 3 ग्राफ है. 3 ग्राफ को पहले कंबाइन करो. कंबाइन करके नंबर्स ऑफ पॉइंट कितने हैं वो देखो. ईच एंड एवरी लाइन की y वैल्यू कैलकुलेट करो. उसके बाद उसके ऊपर सेंट्रोइड मेथड अप्लाई करो एंड वट एवर द आंसर यू गॉट, ठीक है, वो पूरा आंसर लिख के यू हैव टू स्कैन दैट मेल एंड अपलोड ऑन Moodle. ये तुम्हारा होमवर्क है.